Angakpani mi haise mana basu sum laizatniko hairaga amuk makha tari e kainoma haige tawba hairaga amuk tumin laiki jimpen phabiduna haidawba wadudi hekta haidoknasi adum tawbado aidi yamna hainade saurak loiko suksau hek saubiroise saurak ladi aidi yaroidabani sauroi mitada adudi hairagiko hairumi aidi taning manasidori ichal thoibigi jingong leina chumse itawna yamna pamsarura male I karino itaw chawbagi matawside aina pamedi haikide chumna pakchai haikibatani wa machet amata ngangnadana ngehak tumin leinaruri mina pininglam loisu khangdana itawna karinungi asumna hairuriba phana koina tumin leinaruraba matungda itawna aina ngasaina hairoi haidro itawdi kaibana siramlani thoibina ngaglap tawba mamaidu luktharaga jingkol leina chomdu napadagi lauthoraklaka wa machet amata ngangdana jiben phabidugi makhutta langsilakhi jiben phabiduna pininglaka nakhutmaktuna hekta pirodana tanjaduda makhoibu kaurakpa oiramale kayada ngaklinone kadai sakhrabano haiduna aikhoinadi koithi thinarure aduga nakhoina kaya nungaina bora cha leiramino lae hairaga nachomdu pirambagum langsilamle aduga makhoi ani taha na chakri aigi thamoi nungidi makhoi chatkrabara natte chathidri manai sum manabu oiramnida asum ningduna leihori aigi thamoi nungda ibungogi laibung simaktadani samu machakum angang nawa oibagi nauribi hakchangna nomhauna nungsirabi mamit macha aniduna tarak naurabi khusa ani thektuna sakhiba jagoido sanglaba chahi kayagi matungdanu ngasi aina amuk nanghaunana ningsinglakliba matam ado kayagi matik nungsikhraba olang thagi saraba yak launa nungsagi maisa nemthakri taramdai numitki menglaba mangal marakta hidin tamna hi honjillaklibasi ningthau kong kaithel kakhiba imaga bazigani kanano mi kharasu yaurakli mali hidenda hi thangjilarabada uri sakhangdaba nupa amaga mama oiramale macha pamlibi nupi amagasu yauri imana hinungdagi laurai mani mai oklamu imada aina chelsinduna bodon chukhatlaga dusibong mayada puthorakli hidongdagi kakhalakliba makhoi mari mai oklaba matung imana kokthongda purakliba lubak adu mangoldari machinda tharari sumangda lebliba makhoibu yengduna bazina itaw kaisu hangoibirunu mangon somdo oina lengkhatpiro hairaga bazina mangol gachinda ngaduna leiramba phak ama mansok thangbada tharari tanjaduda nupaduna magi lengbanda yaliba sanglap tawba mayomdu pung oiramli maduga loinana makhoi ahum mangonda kakhatminaraktuna phamenda hidak thaklaga phamliba ipu bokbu khurumba oklaga ipu bokna nupadubu chingna yengduna ibungo hoidi kana nupaduna khumba nangdringai aikhoi bazina ngarang imphalda bom mayam ama thadaraktuna mi mayam ama sikhibadudagi lanjenabada yaurakpani ihe lanjelakpako onthokna waramlanidako lengsilu makhoi ahumna phamlingai imana hidendagi potchai khara hongalakpadu ubada phakta phamnamliba nupidu haugalai imana adum phambiyu kaisu yamba pot natida lamsang lakpagi wabanasu loiramlani imana haiba wa taruba tawdana nupidu haugallaklaga imagi matung induna hiden tamna kumthakri
Ima khoina pot honggatlingay mafi hongdokluduna manjunaba khudai ani lengbanda yaliba pazina nupadubu yenglaga itawbo warini piron hongdoklaga hakchang sengdoklasi aduga pothanaba ipu boknasu ibungo maduna hena hakchang tekhatlani nupaduna marengbanda yalakpa mayomdu mangon kachunda thamlamlaga mafi hongdokpa loiraduna baziga loinana hiden tamna kuminnarakle iruluzaba loiraduna asengba phi hongdoklaga ipu boka mayoknana mangon mansokta thariba phak aduda makhoi animak phaminnakre ipu bokna tanjaidagi jingluba hidaki maikhudu sangna kamthoklaga wa hongdoklai ibungo hoidi kari leikaidagi Khurango nanai ai sagolban maino leiraktagini mafamdo ai amuk khakti lakre kari oza sugi mamingdubo o ningsinglakle atomba pu sarma haiba makhoigi leikaidu orinini ozagina machinda aikhoigina manu khara changsilli aikhoi leikaida leiriba bambonsiga imphal kaminnabada oja khoigida amuktang yausalamsi haidana changminnarambani ozado ngangba sakpa chindon leiton onthokna phakraba aikhoinasu onthokna bebar tawjariba sankat bengali ningthina hairaba mahaplati tani aduga ibungo hoiti adi lamgi irangsidi kamdawna hauriba Khurango kari haigadawno haifam khangdri haukiba chahi ahumuki mamangda bom thadarakhibadugi matungdagidi siphai singi garina mapot imana pokpodagi amukta okidriba khulai makhal kaya imphal manung amadi masigi akoibasi siphai singna leng chatkrabani laifam laitraba siphai singna yum sangoi lukoi mandopna chingba ahangba amata uba yakidri is hare karino ngarang imphalgi nongpok thangba romda haitharakhiba mayamdudi aikhoi adwai phawba hekta thak nikhibani bom kharadi usop tawriba khuraigi chingambam mantopta tasillaktuna usoptuda yauramba mi ayamba sikramale aduga pauduna leimai chakpagi matawgumna jara hekta sandorakpagi ahing haiba khangnakhidre magi araiba puba yaba pot chai yomsinnaduna thaurang tongnaraga nongandringaidagi lambi sorokse lanjenaba mi maktana chikna chaina ngamdabani kanano kadaida chatliba mathong maram khangdana makhai kana amana maning pangna kana amana makha pangna pangchatta chatnai aikhoisu thawai sidang hinglaga loiri haiduna nasu pisaksimaga puba ngamgadaba araiba manchang setlu charunaba phiron kharaga loinana kadaida chatliba kanagida thunglugadawriba sukhanghe khangdana numit chupa ama laklaga laibak phabadagi khura khoigida yausillaklibasini hare lan haibase sumtawu ori haibadu hek yawi aikhoi ibohal khoigadi kamdawna thengnarakpa nupaduna khumba nangdringai da aikhoi pazina aikhoina pochai leiba loiraduna chatlasi haina tholakpada mimaktana charangnaraba kaithildagi khara haidorakpa machi amada makhoi ahum tumpak tasenuna leirambado mamana urura male tada leiriba makhoi ahumsi yenguni makhut thilaga hairaki aina dum khumki lanjelakpa oiramni mamangdi angang ama yaurisiga makhoi matawse yengba nungbu nungaitene haina makhoigi manak yausinkhre ainasu magi matung inatuna makhoigi manak yausilubadadi mama sina angang nupi machasi matambagta pamlaga kapminnaduna leirammi wahang pahong tawnaraba matungda imphaldagi lanjelakpani haiba khangle thonglagadaba mafam khangna chanaba kanasu leite haiba khanglakpadagi aikhoigida leiminnarusi haiduna hekta lakminnarabani mani adumakni khurango
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯥꯡꯅ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡ, ꯐꯨꯕꯂꯥ, ꯅꯥꯔꯦꯟ ꯁꯩꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯥꯡꯊꯩꯅꯅ ꯆꯠꯅꯐꯝꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ. ꯈꯨꯔꯥꯡꯉꯣ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯃꯛꯇꯅ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯍꯧꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯨꯜꯁꯤꯕꯣꯡꯗ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯁꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯨꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ. ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯡꯊꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯟꯗꯣꯟ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯊꯥꯂꯔꯦ. ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯁꯤꯕꯨ? ꯈꯨꯔꯥꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ. ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯨ, ꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯒꯦ. ꯇꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥꯡꯉꯣ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯁꯦꯕ? ꯈꯨꯔꯥꯡꯉꯣ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯋꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯅꯕꯗꯨꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯔꯥꯡꯉꯣ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯅꯨ. ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯊꯥ ꯇꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯕꯅꯤꯗꯣ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯄꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯕꯦꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯃꯛ ꯎꯈꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯕꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯒꯣꯔꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯅꯈꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ. ꯕꯦꯂꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯅ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯖꯩ ꯄꯥꯟꯗꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯣꯝꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯦ. ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯊꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯥꯛꯃꯛꯇꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ, ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯊꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ? ꯈꯨꯔꯥꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯩꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯖꯣꯏ ꯄꯨꯖꯣꯏ, ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗ, ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ. ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯏꯟꯅꯕ. ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯃꯄꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯒꯗꯕ? ꯈꯨꯔꯥꯡꯉꯣ, ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯃꯇꯪ ꯍꯤꯡꯂꯗꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ. ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯁꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯒꯗꯕ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ
ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯐꯨ ꯎꯌꯥꯟꯗꯁꯨ ꯈꯣꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯖꯤꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯪꯒꯣꯟꯒ ꯁꯤꯡꯒꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯊꯥꯅꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯒꯣꯏꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯅꯥꯟ-ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯁꯥꯖꯤꯟ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯅꯨ, ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯖꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯖꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯇꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛ ꯍꯌꯤꯡ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯝ ꯁꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯝꯆꯧꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ꯫ ꯑꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯉꯝꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯀ ꯐꯝꯃꯦꯟꯗ ꯑꯩꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯁꯣꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯍꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤꯕꯨ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯏꯕꯦꯟ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯏꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯀꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯍꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯔꯥꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯦꯕꯥ ꯆꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯩ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕ ꯇꯝꯅꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯇꯥ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ, ꯇꯝꯍꯟꯒꯅꯤꯗ, ꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯂꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ, ꯈꯨꯔꯥꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯥꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟꯗꯒꯤ ꯕꯨꯂꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯄꯨꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯨꯂꯣꯛ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯕꯨꯂꯣꯛ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯩꯕꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯦꯟꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯕꯣꯏ ꯐꯪꯗꯕꯣꯏ, ꯃꯍꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯁꯛꯅꯦ ꯃꯇꯧꯅꯤ, ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯛꯆꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯃꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯅꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯅꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯩꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯍꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯃꯟꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯃꯁꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯉꯣ꯫
Ha, yarani haiba. Hoi khurango. Nungaireda khuradi adudi pungsidi kamdauni. Irangsina pangkan kandrabati. Lamangdo ningthau khongna chingba seba chatpa oza singi maphamda hanglabadi phangadra thase. Adu oiradi ipu bokna ngaihak khalluraga. Kumbida aigi itaw amagi machasing ama seba khara chachari ani. Khurango ozadugi ming. Magi mamingdi wahengbam bokun haibani. Sakmak khangnadrabasu ozado phai hainaba ming makhaiti tajari. Mabu pokpa aigi itaw yai machau kauba aduso maming okhak chatlambani. Adubu miyoibagi laibak haibase tamba ngamde. Kaksing lomda saifam ama yaururaga halakpagi lambi sarik khongjinggiduna lairien ama oknarui haibadagi maduna laina oiduna laikhidrabani. Ozadudi laigumbani maming okhak chatkibani. Adudi khurango magi machango giduda lairamdrabasu mathang likhun libada adum thokjaraklani. Ibungo ibohal nakhoi anidi chahi tinarabra. Thinazari kum amatani aduga itawsu sanazari. Pau tabada khuradi nungaizari. Adudi natawgo nakhoi ani tanaraga noma hek chathok minaruru. Phani khurango. Tanjaduda hanjillakpa bazi haiphet tahawra mali hanglai. Kari wafamginina itawbo. Imphalgi nupaduna iza nupagi masaga chanaba pung macha amatang yengbirunaba khurangoga khanazarambani. Ipubongna maraktuda kumbigi nangpazi yai machaugi macha nupado nongma unarucho madi hauzik mak pung yaiba phana ningthina chatlibani. Bazina kumbi natrasu phubala ningthau khonglomdasu aiga khangnaba khara lei makhoida hanglubasu adum yanida. Ipubokna chatpa khangloi chabagi hairuradi maduna henabu phabani. Ningthau khong thinungai phubala mamang pakta tainabaduda thangagi mayam amasu khunhongduna leinakhrabani. Phare nakoi anina asum phani haibadu khanaru. Ngaihak asum phaminnaraba matungda Imphalgi nupaduna bazida itaw asum phamduna leidok saru lamit tumit yengba oina koithoklurasi. Aisu khanjaramlibani ibungo chingningthau chairel lakpa thanga rakpagi mingdi tajakrapa kuirabani. Ibungo ibema singi khubamsu ngaihak khurumlusi. Imphalgi nupadu imungda changluduna khudai ama lengjumda yalaga thorakli. Pung yaiba tambagi wari sanaba haudorakpadi hauna aidi nupadugi manaktagi sukhen hendok ningkhidri aina bazida hairui. Aisu lake bazi. Angangna kai kanaba wanabani. Waroi kaisu. Imphalgi nupaduna lao chatlurasi. Aisu imungdagi moza furit ama lisiluraga makhoi anigi matung ilakli. Yumdagi chingi khonglambi yo phawba kakhatlaglaga nungchup pangna aka akum nairaba lambiduda changlakli. Aikhoigi school lairiba loisang sumangi nongpok oirapna chingyada lairiba ibungo sanahalgi mapa yorakli. Bazina taglai masida lairibase ibungo sanahalgi khubamni. Salam sagaina ibungo asigi thogal phangjiribani. Maphamduda leptak tawraga khutlonaduna aikhoi ngamna khurummamme. Maphamdudagi aikhoigi school mapa hendoktuna khara chatlaga ibungo chingning thaugi thongal mapa amuk yaurakli. Bazina amuk hairei. Masina ibungo chingning thaugi khubamni. Aikhoigi ningthaujam sagai amadi haisnam sagai anigi ibungogi seba chatsari. Ibungogi thaugal mapaduda aikhoi ahummak ikokna laibak sokna khurumraba matungda lambi chatna bazina wari lirei. Itaubu ibungo thangapat amati nabungbagi hek mathangda thangada khunthok ibungo chingningthau chairel lakpa ani sini hainai. Ibungo anisi makha
ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯗ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ, ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯨꯡꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯗꯥꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯒꯗ ꯄꯥꯜꯂꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯖꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯊꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯕꯨ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯊꯥꯅꯍꯟꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯊꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯤ ꯄꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒ ꯆꯅꯨ ꯕꯣꯔꯣꯅꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯖꯤꯅ, ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ, ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯖꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯎꯕꯤꯖꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯦꯔꯥ ꯂꯣꯛ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯏꯔꯥꯠ ꯆꯕꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯨ ꯊꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯕ ꯉꯥꯅꯣꯏ ꯆꯪꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯗꯗꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯏꯈꯪ ꯊꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯜꯂꯝ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯎꯔꯤ ꯍꯧꯖꯝ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯀꯦꯀ꯭ꯔꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯄꯥꯖꯤꯅ, ꯀꯦꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒ ꯆꯤꯡꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒ ꯐꯥꯎꯅꯐꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯈ꯭ꯔꯕꯥꯡ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯒ꯭ꯔꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯒ꯭ꯔꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯈꯨꯛꯎ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡꯅ ꯉꯛꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯛ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯖꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯖꯦꯝ ꯆꯤꯡ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯃꯥꯡꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯊꯃꯥꯡꯈꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯔ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ? ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯁꯣꯏ ꯆꯥꯔꯝꯕꯒꯥꯏ ꯎꯈꯣꯡ ꯂꯩꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯩꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯪ ꯆꯤꯡꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯅꯅ ꯉꯥꯈꯔꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯆꯦꯡꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ! ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨꯈꯣꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯈꯤꯕꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯑꯍꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯖꯤꯅ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ, ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ, ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
ꯆꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯖꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯥꯡ ꯆꯤꯡꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥ ꯃꯩꯔꯝ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯃꯇꯨꯞ ꯁꯥꯡꯅ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯥꯡ ꯆꯤꯡꯗꯣꯡꯄꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯝꯕꯟ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯝꯕꯨꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯒꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯤꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ? ꯈꯨꯠꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯃꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯃꯥꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯧꯄꯣꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯄꯥꯖꯤꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯃꯥꯡꯗꯣꯡꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡꯅꯤ, ꯊꯤꯅꯨꯡꯉꯩꯅꯤ, ꯐꯨꯕꯂꯥꯅꯤ, ꯏꯊꯤꯡꯅꯤ, ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯀꯩꯕꯨꯜ, ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯆꯤꯡ, ꯄꯥꯕꯣꯠ ꯆꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯆꯠꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁꯝꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯕꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯄꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯇꯨꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯦ꯫